mai kaja ai amu galaw ai lam gaw, grau kaja ai amu re. Ngwipyaw kabu gara, chyeju hte hpring tsup ai manap rai u ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni hte rau, Karai Kasang a mungga hte, Karai Kasang a man de sit shang na aten ahkying hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na re. Hpaji Ningli laika daw kaba 3, kaji 12. Shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e, mai kaja amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw, ngai chye nngai. Ya ndai Hpaji Ningli laika hta ning nga tsun ai. Hpa majaw nga yang, ndai Ehpesu daw kaba 2 kaji 10 kaw anhte yu ai shaloi, dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte yawng gaw, mai kaja ai amu galaw na matu, Yesu Hkristu hta e anhte hpe mari da ai ni, lata da hkrum ai ni, shaga da hkrum ai ni re. Dai re ai majaw, anhte hkum ngau shagu gaw, mai kaja ai magam amu hpe galaw na lit lu ai ni re. Dai mai kaja ai magam amu galaw na lit lu ai ni anhte rai nga ga ai hte maren, dai hpawt anhte npawt la da chyum ga, Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 12 kaw tsun ai ga hte anhte bai shachyaw dat ga nga jang, anhte a sak hkrung lam hta, naw hkrung nga ai aten hta, mai kaja amu galaw na nga na hta grau kaja ai gaw hpa mung n nga ai, ngu na tsun ai. Dai majaw, mai kaja amu galaw na lit lu ai ni rai nga ga ai. Mai kaja amu galaw ai lam gaw, grau kaja amu re, ngu ai ga baw hte dai hpawt anhte n-gun atsam jawm la na re. Karai Kasang a ahkrung nga ai mungga gaw, an nau ni yawng hpe ga shaga nga ai re. Mai kaja amu ngu ai gaw kaning re hpe tsun a ta? Masha hpe kabu shangun ai amu, masha hpe gaw gap ya ai ga si ga ngau, masha hpe n-gun lu shangun ai, masha hpe myit marai rawt shangun ai, mai kaja magam amu ni re. Yaku daw kaba 2 kaji 8 hta tsun ai, tinang a htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra ai, ngu ai gaw, ndai gaw mai kaja amu re. Dai hpe e, hkawhkam tara ngu na mung tsun ai. Ndai hkawhkam tara, Karai Kasang a myit du myit dik ai ndai magam amu mai kaja ai sak hkrung lam hta, mai kaja amu hte anhte asak hkrung ai, ngu ai ndai gaw, grai manu dan ai lam rai nna, grau kaja ai lam re. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte yawng gaw, Ehpesu daw kaba 2 kaji 10 hta tsun ai hte maren, mai kaja magam amu galaw na matu, lata da hkrum ai ni, shaga da hkrum ai ni re. Ning rai anhte hpe shaga tawn da sai re ai majaw, dai ni asak naw hkrung ai laman e mai kaja ai amu galaw na hta grau kaja ai gaw anhte a matu kaga hpa n nga sai. Yaku daw kaba 4, kaji 14 kaw na 16 hta rawng ai chyum ga kaw anhte bai yu shaloi mung, masha a asak gaw jahkring jahkra sha dan pru nna, hkoi mat ai salu re, nga na tsun ai. Dai ni anhte a makau grup yin kaw, anhte mu nga ai. Hkam hkam ja ja re ai ni si mat wa ai. N-gun atsam grai naw rawng nna, mana maka naw mai pra ai ni, n-gun atsam grai naw rawng ai ni, shani chyingtung e ajan shang mat ai, prat htawt mat wa ai, si mat wa ai. Ndai hpe yu shaloi, dai ni anhte a asak hkrung ai nga pra ai ngu ai gaw, gade ram du hkra naw nga na, gade naw pra na, ngu nna anhte tsun lu na lam n nga ai. Karai Kasang hkraw yang gaw, ndai mung galaw lu na, wora mung galaw lu na, shaning ladaw law law mung naw hkrung nga lu na, Karai Kasang a myit ra ai hte maren re, ngu ai hpe, Yaku daw kaba 4, kaji 14 kaw na 16 kaw, sang lang tawn da ai, jahpaw jahtoi tawn da ai hpe anhte mu ai. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e mai kaja ai magam amu galaw na gaw, hpawt ni n re, hpang na bat n re, htaning hpra ning n re, ya ya anhte naw hkrung nga ai, ndai aten, ndai ahkying hta nan, n rau n htau aten n nga mat sai, ngu ai myit jasat hte nan, n rau n htau, mai kaja amu hpe galaw na lit lu ai ni re. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 11 kaji 27 hta tsun ai, mai kaja ai lam hpe tam shakut ai wa akyu hkam la lu na ra ai, nga ai. Shaloi gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta e, mai kaja amu galaw ai gaw, anhte a matu grau kaja kaga hpa n nga sai. Grau kaja dik ai magam amu re ai majaw, ndai mai kaja magam amu hpe n rau n htau galaw nna, Ga Shagawp daw kaba 11 kaji 27 hta tsun ai hte maren, mai kaja ai magam amu hpe galaw nna, akyu kaba hkam la let, dai ni tup na asak hkrung lam hta e mung, n-gun nnan, atsam nnan, lu la nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga, Karai Kasang a myit du myit dik ai asak hkrung lam hta nga pra nna, grau kaba ai chyeju hpe hkam la sa wa ga law, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la ai re, yawng hpe Karai Kasang hkum tsup ai chyeju jaw ya nga u ga law.